เอาละครับผมวันนี้เรามาต่อที่ Hogwarts Legacy ในพาร์ทที่4แล้วนะครับผมหลังจากคราวที่แล้วนะฮะเราได้มาในเขตห่วงห้ามในห้องสมุดนะครับผมแล้วก็เซบาสเตียนได้โดนจับได้และ ไม่ยอมบอกความจริงนะครับผมว่ามากับเราโอ้โหช่างเป็นคนดีเหลือเกินนะครับตอนนี้เราจะต้องกลับไปที่ไปหาศาสตราจารย์ปิกนะครับผมเราต้องไปแบบเนียนๆหรือเปล่าลองดูแล้วกันไม่รู้เหมือนกันเพราะตอนนี้เรายังแอบเข้ามาอยู่ไม่มีใครเลยนี่หว่าไปชิวๆได้เลยใช่ไหมโอเคไปครับถึงแล้วจ้ากดผิดโอเคไปคุยไม่ใช่ไปคุยนี่หว่าเอาหนังสือไปให้ก็มันก็คือไปคุยนั่นแหละสวัสดีครับ You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Sir, อันนี้คุยเรื่องไอ้กอบบินที่มันร่วมมือกับไอ้นะลูกบูธอะไรสักอย่าง ใช่หรือเปล่าล็อกวูด What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. ขอโทษครับที่ผมเข้าไปในเขตต้องห้าม Oh dear. Some of these pages seem to be missing. มีกระดาษหายไปหน้าหนึ่ง It appears someone has got to the book before us. ต้องมีคนมาเอาสมุดนี้ก่อนเราแน่หนังสือก็มันก็ถูกแล้วแหละก็มันหายไปหน้าหนึ่ง Something useful that may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. What will you tell them? What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. My instinct is... I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. อันนี้เราจะได้ไปเรียนปรุงยาหรือเปล่าเราได้อ่านคร่าวๆเมื่อกี้ไม่ได้ปรุงยาทีดูยาดิเหลืออยู่0 หลอดขอเถอะเราอยากเรียนปรุงยาแล้วมันปรุงยังไงก็ไม่รู้หาจากไหนยังไม่รู้เลยรีดเมลIt's time to prove your dueling mettle and see if we've a new school champion. Meet me at the usual place for the final round of crossed wands. Also, the training dummy is still available. ก็เรื่องไอ้นี่แหละไปแข่งโอ้ยมี2 คน I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Natty just send your own post
requesting to meet her in a lower Hogfield โอเคอยู่ตรงไหนอ่ะอ๋อ World Map This is World Map Most of the map is covered by fog limiting what you can see โอเคคือจนกว่าเราจะไปมันก็จะยังปิดแผนที่อยู่Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. โอ้โหเควสเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับเริ่มจากตรงไหนดีเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวไปที่ Herbology Class ก่อนละกันนะครับผมน่าจะเป็นเรียนเกี่ยวกับพืชนะครับใช่หรือเปล่า ทำยาอย่างเงี้ยวันนี้ขึ้นบนเดามั่วเลยโอเคไปจุดวาร์ปมาแล้วอันนี้อะไรประตูล็อกอะไรอ่ะต้นแปลกประหลาด Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is Professor to see you again, Garlic. Lenora dear. กระเทียม Here, you'll need these. คนละกาลิกหรือกาลิกเดียวกันวะ A little treat for your auntie. ลืมว่ามันเขียนยังไง Oh, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. ไม่มีใครยินดีกับเราเลยเหรอ Growing together. เรามาใหม่ครับมาใหม่ How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. ให้อุดหูอุดหูทำไม Everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. กดค้างโอ้โหโอเครู้เรื่องว่าอุดหูทำไม มีผมอุดหูด้วยไหม Quickly, place your mandrake in the new pot and cut down the soil. โอ้ยเอาลงแสบแก้วหูเหลือเกิน Envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo. สะดวกมาก I'm very sorry about that. ไม่ต้องมีช่างอะไรทั้งนั้น Sure, I'm afraid. ซ่อมด้วยเวทมนต์ All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get started. I need to have a brief word with our new... I wonder if hippogriffs like knotgrass. มาเราคุยใหม่ Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. I enjoy it Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Pick them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle arrangement. มา Look as fancy,
or roses? Dittany's restorative properties make it a vital ingredient โอ้ in the อ๋อ Wiggenweld ปลูก potion, ได้อันเดียว as you all should know from Professor Sharp's class. ดิแทนดิทานี่ the leaf of these medicinal herb are used in Wiggenweld potion magic นี้อันนี้เอาไปทำอะไรอ่ะเป็นยารักษาถูกไหมWell done! Once it can be harvested, your Dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Meet the Linder Petwet Pewet Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping Leander cabbages. Up these stairs will take us there. But your lead. ไม่ใช่ Linder นะ Leander I'm Leander Nice work in defense against the dark arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian. เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะขอเล็กได้ ว้าว Thinks he's really good. มาขโมยเขาหน่อย I slaughtered him. It was brilliant. Oh. Well. Here we are. Home of the Chinese Go on. Now, เฮ้ย see เก็บ that เก็บ dummy? เก็บเก็บเก็บให้หมด Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. โอเคเก็บหมดละattack the target dummy with อะอะไรวะ shopping cabbage อันนี้แล้วก็กด open ฮะเอ้าโหมันให้กดค้างแล้วมาบอกแท็บอ๋อเดนอ๋อเข้าใจผิดเมื่อกี้กดปุ่มผิดด้วยซ้ำโอเคขอโทษครับแล้วก็แท็บยูทเอ้าอ๋อ Anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last โอ year. เคเข้าใจแล้วขอโทษนะ Did save her the denoming, but they left her honking daffodils in tatters. เมื่อกี้กดผิดปุ่มไปกดเล็งเฉย Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. Not saying you can go it alone, but well, mention that wasn't a dummy. I suppose they could come in handy. Good, but I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. Return กลับไปแต่ว่ามีของให้เก็บเอ๊ะยังเก็บไม่หมดเหรออุ้ยเก็บได้2ทีว่ะคุ้มเลยคุ้ม Revelio. มีอีกเปล่าอ้าวนี่ไงมองไม่เห็นเฉยโอเคไปโอ้ยประตูมันงงจังวะ And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves, I shall end our lesson here. Terribly sorry. อันนี้5 นาที I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits.
And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Okay. Magical plants have so much to offer. เรา I'm eager to learn ต้องตอบ more. แบบดีๆ ทุกประโยค Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. เย้ ขอบคุณครับสำหรับบทเรียน เก็บก่อน มีอะไรเก็บได้เก็บ เก็บให้หมด To make anything grow, we must first understand. ไม่มีแล้วเหรอ อันนี้ของเรามันโหอีก3 นาทีจะรอไหม In the Great Hall. เดี๋ยวเดินเล่นแถวนี้รอแล้วกันไอ้กล่องนี้มันแอบเข้ามาเห็นได้ปะวะเพิ่งนึกออกว่ามันเนี่ยเพราะว่ามันเห็นเรามันเลยไม่ให้เปิดเฮ้ยจริงเฮ้ยเอาว่ะอุ้ย500 เหรียญโอ้โหอย่างนี้ต้องกลับไปแล้วตรงไหนมีกล่องจำไม่ได้แล้วอะโอ้ได้ตั้ง500เลยนะโอเคไอตอนที่เราได้สกิลมาตอนแรกก็ลืมใช้โอ้ยเจอในห้องไอเนี่ยไอที่ต้องห้ามอะลืมไปเลยโอเคอีก45 วินานมากมันนับเวลาจริงเลยเนี่ยน่าจะได้ละมั้งโอเคโอ้ขอบคุณครับอุ้ยอ๋อแล้วทีนี้มันก็รีใหม่เรื่อยๆโอเคเดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บแล้วกันเอ้ยแต่ก่อนอื่นเลยอะเราต้องไปขายของก่อนเพราะว่าที่เราเต็ม Work it out for yourself. ผมมาขายของครับอยากได้อะไรเอาไปเลยแล้วมันก็มีนี่อยู่ตรงนี้โอเคถือว่ามาคุ้มอยู่สวยได้อีก500ขอบคุณนะลืมมาร์กไอ้นี่ตลอดเลยว่ามันอยู่ทางไหนอันนี้ลงไปข้างล่างถูกไหมเฮ้ยอาคิวสวยเจอก็เก็บนะครับเอ้าแล้วมันมีจุดวางตรงนี้มันดูเอาจริงดูไม่ค่อยออกนะว่ามันคือตรงไหนอะไม่ได้อ่านชื่อจำชื่อไม่ได้เฮ้ยนี่คืออะไรปรุงยากันอย่างนั้นเหรอฉันกำลังสนใจอยู่พอดี Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As 5th years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. อันนี้เอาไว้รักษาตัวเองแต่ว่าก็ไม่ใช่ทั้งหมดเตือนอะไรว่าอ่านไม่ทัน Wigan-Weld potion of your own. Wigan-Weld potion You never know when you might need it. Please begin. เย้ในที่สุดเราก็จะได้ปรุงยาสำหรับรักษาตัวเองสักที Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Yeah. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. อ๋อเอ้ยไม่ได้จำเลยว่าใส่อะไรบ้างฮอกลัมจูสใส่ไป2 หยอนะครับแล้วก็คนให้เข้ากันกลิ่นหอมมาก
เฮ้ยใครทำอะไรอะหอมจังขอเดินไปดูซะหน่อยI see most of you have not forgotten how to stir. ผมทำเสร็จแล้วครับ Not an easy potion to brew. Well done. ไม่ง่ายเลยเนี่ยที่จะทำ recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. เย้เราไปเก็บ My อะไร parents อะ considered เก็บ keeping me ไข่ home from school this year after the Ashwinder rumors of Aid. above. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? You heard correctly เอ้ากด Yes, ผิด but why does that matter to you? Brilliant! And it matters because you can be a part of something truly creative. You remember me, don't you? Gareth Weasley. Ah, yes. Ah, We met in the chai. common room. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. โอเค I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. มาเรามาเก็บของกันหน่อยมองเกรลเฟลอร์ขอบคุณครับ อะไรเนี่ย Borgin and Burgess increase amount of activity outside of ordinary shop hours อะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเรามาเก็บไข่ยังไงล่ะแล้วมาเก็บของด้วยขอบคุณครับอันนี้อะไรอ่ะขนนกโอเค return to Gareth Weasley Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you. This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. มาเรากลับไปทำของเรา Efficiency and potions are two things that cannot be rushed. Have patience and be เอ้า thorough. เราขาดวัตถุดิบโอ้โนเราทำยาไม่ได้ฮอกลัมจุ้ยเราไปหาจากไหนอ่ะเอาอันนี้แล้วกัน30 วิ Edurus potion a potion that enhance the drinker's defense by covering them with a durable rocky skin อ๋อเป็นโพชั่นแบบว่าป้องกันนะแบบเพิ่มสถานะป้องกันนานจัง มันใช้เวลาจริงอ่ะโอเคขอบคุณครับ And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to. Ah! เราทำเสร็จแล้วอ่ะเฮ้ยเอาพังระเบิด Dragon Dung! What happened? Well done, Gareth. ระเบิดเลย What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. I brewed an Edurus potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. I'm sorry about that
I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. โอเคเลิกคลาสขอบคุณครับ แต่ว่าเรายังปรุงยาไม่ได้เราขาดไอเนี่ยไอฮอกลัมจุยอาหารที่ไหนวะ จุยด้วยจุยเควสต่อไปคือไปหาเนตตี้นะครับแต่ว่ามันอยู่ข้างนอกอะดิเรายังไม่เคยไปเพราะฉะนั้นเราต้องเดินไปเรื่อยๆ โอเคมันเป็นแผนที่ใหม่นะออกสู่โลกกว้างเฮ้ยตรงนี้เราจะได้เผื่อวาร์ปมาข้างนอกจะได้ไม่ต้องวิ่งมาคนอย่างเรามันต้องแวะฟาร์มอยู่แล้วเฮ้ยสวยเป็นสกิลที่โคตรดีได้มี547ขอบคุณครับเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเลเวริโอชอบอะตอนล่องหนแล้วมันแบบมันไล่คาถาแบบเบาๆอะโคตรดีเย้ได้ออกมาข้างนอกแล้วเราไปทางนี้มันลัดได้เลยเหรอจริงกันเหรอไม่น่าใช่นะบ้านตรงนี้คือบ้านของใครอ่ะเหมือนจะล็อกด้วยโอเคล็อกอยู่จริงๆด้วยมีจุดฟาร์มไอจุดวาร์ปจุดวาร์ปจุดฟาร์มเฉยอ๋อเดินมาแวะชมธรรมชาติแล้วก็เก็บมูลสโตนนะครับเดินลัดไปมาผิดที่เหรอโอ้โนผิดที่ครับย้อนกลับไปอีกดูแผนที่ดีๆนะเดี๋ยวเดินหลงโอ้ยมูลสโตนเต็มเลยเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้คืออะไรอ่ะมีจุดวาร์ปอีกแล้วขอเดินมาแวะหน่อยละกันเคยเปิดแล้วเหรอเราไม่เคยมานะเฮ้ยตรงนี้มีสัญลักษณ์ใหม่ขอเข้าไปดูหน่อยละกันไหนวะนี่ไงมันก็คือแค่นี้เหรอไม่มีอะไรนี่หว่าตรงนี้เหมือนจะเป็นถ้ำเหรอเฮ้ยลงไปแล้วขึ้นได้ไหมอ่ะเฮ้ยอันนั้นคืออะไรอ่ะประเด็นต้องหาทางขึ้นด้วยถ้าลงไปอ่ะขึ้นตรงนี้โอเคลงเลยอุ้ยลีดจุ้ยเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วขอบคุณนะขอบคุณครับขอบคุณครับอยู่นี่เองอันนี้ก็จะได้ทำยาสักทีเก็บให้หมด
แล้วนี่คืออะไรอ่ะใช้ไฟเหรอมันมีสัญลักษณ์ไฟอ่ะอ๋อยกก็ไม่ได้แต่ลากได้หรือว่าเอามาทับโอเคถูกต้อง This looks intriguing. ในนี้จะมีอะไรรอเราอยู่นี่ครับมาติดชมกันติดชมอะไรวะอ้าวนึกว่ากล่องไอ้นี่โอเคอ้าวมีแค่นี้เหรอโอ้โหผิดหวังจังโอเคไปเลยแล้วกันเก็บมาไอ้พวกปลิงทั้งหลายถึงแล้วครับเนตตี้รอเรานานไหม It is good to see you, my friend. Hello, Natty. How are you? I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. เราบอกดีไหมอ่ะ They want something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. Is that the magic used fighting the trolls in Hogsmeade? I think so. เราทำถูกหรือเปล่าที่มาเล่าให้ฟังเนี่ย I can see traces of it, and I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. It is. And I will have more questions. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us, which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll. And Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibililand. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. I'm glad to hear that. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And the fact that they're working with Ranrock, well... All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. What are you up to now? เรามาคุยแค่นี้เหรอไม่จริงมั้งอ้าวโอเคไปตรงนู้นต่อแต่ว่าโอ้ยเข้าไม่ได้ตรงนี้มีโอเคเก็บข้างนอกก่อนก็ได้ไหนๆก็ออกมาแล้วเก็บมันให้หมด These horses with wings. That's enough. I'm too tired for your stories today. You stay right here where I can see you. Now, Revelio. Do some more drawings for me. Very well, Mummy. ทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นวะ After what Ranrock did to that goblin banker at มา Gringotts. ตรงนี้มีเรื่องอะไรกัน ผมมาแล้ว I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. ไอ้หมอนี่มันมีปัญหาอะไรเนี่ย Enough out of you. อยากเอาใช่ไหมพี่จัดให้ดิน้องเอาไป
กันก่อนได้เปรียบเอาไปเองตีมาเพื่อนเองโดนนะบอกไว้ก่อนตีมาเพื่อนโดนเข้าใจไหมเอาไฟไปกินมันต้องใช้ใกล้ๆเหรอลิเวริโอเลวิโอโซนี่หว่าพูดผิดโอเคกดผิดกดมั่วไปหมดนะครับยังอีกเหรอยังไม่ตายกดผิดกดมั่วกดทุกปุ่มมาเพิ่มว่ะเขามาเพิ่มอะไรอะ The collection section of your field guide has been updated with a new enemy type โอเคว้าวอันนี้แหละอันนี้แหละต้องใช้ไฟโอเคโอ้ยกดลืมกดกันไอ้บ้าเอ้ยเอาตายไปแล้วเหรอเดี๋ยวจะตายอีกกันก่อนอาคิโอ กดผิดอีกแล้วปุ่มมันงงอยู่ยังงงอยู่อีกเล่นมาตั้งนานยังจะงงปุ่มเสกเป็นไก่ป๊อกทำไมมันถึงเสกเป็นไก่วะหรือเป็นเพราะใช้กับคน I've never been accosted in such a manner and so close to Hogwarts น่าจะเป็นเพราะใช้กับคนก็เลยกลายเป็นเสกแทนโอเคคุยกับคนแปลกหน้า You're right I am thanks in no small part to your excellent defensive skills Care to tell me why 2 Ashwinders were ready to dispatch me to get to you Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. Who is Priya? You mentioned someone named Priya. Yes, my wife.She's the one who piqued my interest in Merlin, gave me a book when we were students at Hogwarts. Typical hard-working Hufflepuff, brilliant potioneer, has her own shop in Knockturn Alley. She's a travelling vendor, hears what's going on in the Highlands before I do. You're a researcher? Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specialising in Merlin's work and life. Merlin? Of the legend of King Arthur? The very same. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. How fantastic. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue.I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols.Precisely. Would you care to do the honours? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. มาเก็บไอ้นี่ This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. I have the Mallowsweet. Mallowsweet leaf. Notice the vines on these pillars here.As well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swell, and we'll see what happens. ใส่ยังไงอะ
โอเคกดไปเลยเว้ย What? Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. ทำไงต่อเหรอมันให้หาแถวเนี้ยคืออะไรวะอะไรอ่ะไม่ใช่คืออีหยังวะจุดไฟโอเค The flames make the pyre sick. เดี๋ยวตรงไหนตรงนี้มันถึงไหมอ่ะโอเคไม่ถึงมันต้องใช้ใกล้ๆWhat a day. I can hardly believe it. กลับไปคุยใหม่กดผิด I take it we can call that a success? We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and... เย้เสร็จแล้วขอบคุณมากครับ New Quest available โอเคแล้วเราต้องไปไหนต่อล่ะเนี่ยมืดแล้วด้วย Sir Nicholas, our house ghost, is looking for you. You can find him near the Great Hall. นิโคลัสล่ะนิโคลัสต้องการเจอกับเรา Hello, sir. What do you sell here? Hello, I'm Jalal Semi, and this is my potion shop. I can answer any questions you have about the town. What do you have for sale? Potion shop มาอย่างน้อยขอซื้อไอ้พวกนี้ไปเลยแล้วกันเอาซื้อได้แค่2 อันเองเหรอแล้วก็โอเคเข้าใจละมาได้เวลามาคุยกับนิโคลัสนะครับผมเอ้ามีประตูตรงนี้ด้วยเหรอโอ้ย โอเคมาขอแก้หน่อยละกัน4 2ขาด2 4 2ขาด2นะครับโอเคถูกต้องอันนี้6ขาด5คือโอเคแล้วมันอยู่ไหนวะข้างล่างเหรอโอ้ยอยู่ข้างล่างจริงลงไปทางไหนทางนี้โอเค How nice to see you, my young friend. 5นะครับ5สวยแล้วก็เปิดประตูยังไงล่ะอ้าวเดี๋ยวทำไมไม่ถูกวะอ๋ออันนี้มัน6อยู่แล้วนี่หว่าโอ้ดีนะผิดข้างบนมันต้องเป็นนกฮูกอะไรเนี่ยนับเลขผิดเฉยงงเลยสวัสดีครับนิโคลัส You there? Yes, you. You wanted to see me, sir? Yes, Sir Nicholas de Mimsy Porpington, at your service. Nice to meet you, Sir Nicholas. I know about the book you found and its missing pages. I may be able to help. Follow me, if you will. It's not too far. โอเคตามไป Wait, how do you know about the book? And that it's missing pages? Word gets around amongst the คุยเรื่องหน้ากระดาษที่หาย You ไป were spotted นะ with Mr. Sallow in the restricted section. Don't worry, your secret's safe with me.
ขอบคุณนะ แต่ว่าทำไมเดินช้าจังอะ ครับเมื่อไรจะถึงครับคืออยู่ไม่ไกลแต่เดินช้ามาก Roast beef. Rotten roast beef. That is correct. Rotten roast beef. If one floats through it just right, one can almost taste it. เฮ้ยอันนี้อะไรอะคุกกี้เหรอ I suppose I can do that. กิน Why me? แอปเปิลดีกว่า It's simple, my young friend. My ghostly form cannot carry it. เฮ้ยมีกล่องข้างล่าง สวยดีงี้ If you'd be so kind เดี๋ยว as ตรง to นี้มี collect อะไร the บ้าง roast beef, I shall explain everything else in due course. ลิเวริโอ Here we are. Tickle the pear and head on in. Did you say tickle the pear? Yes, น่ะ in คือ the อะไรวะ painting. I'll wait right here. Do try not to get in the way of the house elves. I'm already imagining sweet aroma of rotten roast beef. Tickle the pear โอเคอ๋อก็คือจักรจี้นี่หว่าใช่ไหม โอเคน่าจะใช่ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วเหรออ๋อนี่ไงดิแฟบิโอเย่ไม่มีอะไรไปครับ A student in the kitchen. How could they what? โหในนี้คืออะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยหยิบของกินซะหน่อย ว้าวไอพวกนี้เต็มเลย It's some beef, but it's not rotten. I best keep looking. ชนจานแตก โอ้ มีงี้ด้วยลิเวริโอเดินสำรวจไปเรื่อยเพราะเราไม่รู้ว่าต้องไปไหน เอาสรุปคือต้องมานี่ A student? What a treat! What can Finky get for you? A pumpkin pasty? Perhaps some Welsh rabbit? Sounds lovely, but what I really need is this rotten roast beef. Ah, Nick sent you, didn't he? Please help yourself. Finky supposes Nick's tired of loitering about simply to experience the faintest memory of the taste of food. Do you and the other house elves conjure the food served in the Great Hall? Goodness, no. Not even house elves can conjure food out of thin air. Food is one of the 5 principal exceptions to Gamp's law of elemental transfiguration. We can, however, multiply it, transform it, and of course, prepare it. Then we send it straight up to the Great Hall. อันนี้เราไปเลยแล้วกัน It was nice to meet you. Thank you for the beef. Happy to help, and to meet you as well. Please give Nick Finky's regards. Return to Sir Nicholas โอเค Revelio. แต่ว่าแถวนี้เรายังดูไม่ทั่วเลย Appreciation for breakfast. ฟูอีกแล้ว You're back. No trouble, I take it? Not at all. Finky sends her regards, along with the rotten roast beef. Glad to hear it. Kind elf for Finky. Now, let's get that beef to Sir Patrick Delaney Podmore, and you'll be one step closer to finding those pages. This is all rather cryptic, Sir Nicholas. What's going on? Terribly sorry. I'm getting ahead of myself. Sir Patrick organizes the Headless Hunt, a group of headless ghosts who gather for various, headless activities. Headless activities? Yes, you'll see. Anyway, I don't know how, but a member of that hunt, Richard Jackdaw, had the pages when he was alive. My plan is to take the rotten roast beef to Sir Patrick so that he'll allow me, us, to engage with the hunt and speak to Jackdaw. Shall we? Shall we? ไป Very well. I'd like to meet Sir Patrick myself and see this headless hunt. Wonderful. You won't regret it.
Do stay behind me. It's Sir Patrick we want. Oi, Nesta, look who's here. What have we told you, nearly headless มี Nick? แต่ผีตรงเนี้ย Do let us pass. We brought a little something for Sir Patrick. Probably come to try to beg his way in again. โอ้มีแต่หัว Do they always talk to you like that? All in good fun. Once Sir Patrick lets me join the Headless Hunt, I'll be right there with them. This offering is sure to win him over. Don't forget why I'm here, sir. Rest assured, you'll have your information from a young jackdaw in no time. Wherever he may be. What I'd give for a flagon of mead or a nice leg of lamb right about now. Then this party would be complete. How about the next best thing, Sir Patrick? Sir Nicholas. And a student. Who let you in? อ้าวก็นิโคลัสไง We brought you a gift. This is all very suspicious. แล้วแมลงวันตอมด้วยนะ Really want? As if I need to ask. โอ้ย It's Richard มาเอา Jackdaw. หัวออกเฉย Where can we find him? May we speak to him? Jackdaw, eh? Why, here he is now. What a shame. Without his head. I bet you've always wondered what that's like, eh, Nick? Sir, you jest. It's bound to be around here somewhere. Probably being used in a game. If you find it, I give you my permission to speak with him, my young mortal. It's the least I can do for you for bringing this putrescent gift home. Sir, there's another matter I wish to discuss with you, if I may. Tut, Sir Nicholas. How many times do I have to tell you? Our entry requirements are quite clear. But, sir, we aren't the Headless except for a little bit of tendon hunt, after all. Now, please, follow me and I shall help you find your way out. Farewell, my young friend. Perhaps your luck with these chaps will be better than mine. เงี้ยแล้วเราต้องไปที่ไหน ต้องไปหาหัว A wonderful night for games. อะไรอ่ะ คืออะไรต้องจุดรูมอสเหรอ จุดเทียน It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now. Revelio. ที่แฟริโอโอเคเดี๋ยวเราเดินไปหาหัวนะครับผมใช่หรือเปล่าวะ Find the Headless Hunt Game ไม่ใช่ดิ มันคือเกมอะไร มาดูก่อน Who will be next to play our little game of hide and seek amongst the pumpkins? Hello again. Can you help me? Sir Nicholas's young friend. Has he abandoned you? Not at all. I need to speak to Richard Jackdaw. Sir Patrick said his head might be around here somewhere. Indeed it might be. It is a bit unorthodox to include a mortal, but if you do wish to speak with him, why not? You can speak with Jackdaw if you can find his head amongst these pumpkins. หาหัวจริงด้วย But 5 times. Good old Dumfrey will move the head to a different spot each time you find it. Those are the rules. What say you? To him ถามกฎ Please, ก่ could อน you explain the rules again? Find his head amongst the pumpkins 5 times. Use your wand. I cannot be more specific than that. ให้โอกาส5 ครั้งในการหาหัวงั้นเหรอ How did you lose your head ไม่โอเคเข้าเลย If that's what I need to do to speak to Jackdaw, I'll do it. Marvelous! Of course, a mortal holding a wand has an advantage over us ghosts. You can simply blast away to your heart's content. Remember, the game's not over until you find him 5 times. Begin! Cast away until you find him. ทำไงวะอะไรนี่ไม่ขยับทำไมอ่ะ Discovered already? Looks like we need to find another pumpkin to hide in, eh, Jackdaw? Whatever you say, Dumfrey.
โอ้ย This is not my finest moment. แย่แล้วทำไงดี Revelio. ร้านไหนก็ไม่รู้ You're sure to fight. แล้วมันมีเต็มไปหมดเลยทำไงดี Be the one to clean up this mess. Destroy the pumpkin to find hit to find the head มีคำใบ้อะไรไหมอะนี่เราต้องไล่ตีทุกอันเลยเหรอเดี๋ยวอะไรขยับโอ้ยนี่ไงใช่หรือเปล่า Why did I come back here? ไม่ใช่เหรอโอ้ยคือไอ้ที่มันขยับนี่มันใช่หรือเปล่า Here we go again. โอ้ยไม่ใช่เหรอแล้วข้างนอกเนี้ยไม่มีแล้วคือไงเราต้องเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจออย่างเงี้ยเหรออันเนี้ยเจ๋งดิ Is it over yet? Are we still going? โอ้ยเหลือครั้งเดียวเหลือที่ขยับมันคือไม่ใช่วะแล้วบนนี้คืออะไรเต็งได้ไหมเต็งบนนี้ซะเลยเนี่ยอันสุดท้ายไปเอาไม่เกี่ยวไหนมันอันสุดท้ายแล้วนะถ้าไม่ใช่อีกก็จบเรียบร้อย Well done. Of course, having a wand served you well. Still, I believe congratulations are in order. ได้หรือเปล่า Not too bad for a mortal. Now, say what you need to say to old Jackdaw here.เจอเหรอ You've earned it. Nicely done. But what's going on? You're not a member of the Headless Hunt. No, I'm not. Sir Nicholas said you might know the location of some pages I'm looking for. Merlin's beard. I know precisely the ones you mean. I pinched them from Peeves. How could I forget? The map on those pages led me to my demise. I was not ready for what awaited me in that cave. The pages are likely still mouldering away with my, remains. Quite a final adventure, I must confess. The pages are why you lost your head, and I must visit a cave and search for your corpse. Yes. You'd think a decapitated ghost would get used to the word corpse. Say, here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to go? What's in cave? What will I find in the cave? Aside from my mortal remains? If I remember correctly, some treasures, a magical bridge. But what kind of an adventure would it be if I spoiled the surprises for you? I need those pages, so I suppose I'd better meet you. Thank you. Not to worry. I'll just need to be reunited with my body first. But Dumfries can handle that. See you at the forest's edge. เย้ไปที่ Forest Edge นะครับเราต้องไปตามหากระดาษที่หายไปโอเคแต่ว่านะครับผมแต่ว่านะเราก็ต้องขอตัดจบก่อนนะครับผม โอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดซับเพื่อเดินนะครับในครั้งหน้าเราจะไปที่แต่โดนล็อกอีกแล้วสงสัยต้องไปเรียนคาถาเพิ่มเนี่ย disarming charm before I can follow Richard โอเคเดี๋ยวคราวหน้าเราต้องไปเรียนคาถาเพิ่มก่อนนะครับผมถึงจะไปทำเควสต่อได้นะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะ